Берашка дӀасадеш долу герзаш сацаде ала, со кхуза хьавеана кхуза вистхуьлуш хӀума дер ду вай. Ткъа сацаде тӀом бан ларур ду вай, тӀом кхана лама шорта хан ю вайн тӀом бан. Ткъа Дала, пайхамара боху хӀун ду хьовсур ду вай, цара бохург дан гӀертар ду вай, ткъа жимма собар де ала деш долуш герзашка. Муха хетара, Сулим? Хьо хеш вара, хӀинца хьо хеш вац. Машен саций вистхила. Соьга боху, дехьа-сехьа, хӀокху хьавеана ву, ваха а ву, Казбек ву. Цкъа дистхила, дехьа-сехьа дистхила. ТӀедетташ долу герз сацаде, дистхила деза боху. ТӀаккха лата кхин даккхийла боху, Дала, пайхамара, Къуръано, цкъа сабар дехьа боху, кхетий хьо. Ударник команда вал. Просто полный рост. Короче, конкретно къамел, подразделение шу, и он уже координа вай ваха, ца лелош дерг вайн хаьаш ма ду уже. Сулим, хӀинца дукха дийцича хьо нисло долуш ма дац, пхьагӀарга керста тосуш, сацо де а ву. Ахьа цигахь вистхила сацаде. Лата и даккхий ду боху, кхетарий хьо? Однозначно пока, а сацаде ала на пол, на час. Хорошо, однозначно хьоьга сацаде ала боху, цхьа массо перестрелка ма сацаде ала боху, хьайн агӀор, кхетарий хьо, хӀа, ага, иштта дӀа а волуш ду. Тама. Абдумалик, Абдурахман, кху схьадийла вачу, кху дӀасаджош. Схьадийла ала иза. Ала де, схьадийла ала. Ой, тиша мег дийла, на, мух, мег дийла. Бу. Мансур, аба, Мансур. Шивани? Ача, схьадийла ала, Абдурахман, Абдумалик. Мансур, аба, Мансур. Мансур, аба, Мансур. Ша, ша, понял, понял. Мансур, Мансур, аба, Мансур. Мансур, аба, Мансур. Питан ду, да, чер бо кодо шума де сами. Питан ду. Ассаламу алейкум. Вежи! Асланбек! О, Асланбек! Ахилан! Дела, тӀом бина бохуш, и тӀе а къайкъам йиш дуй, шайн йижарий а хьоькхуш дуй, олуш там бацахь дуй. И тӀе а дон нах охьа а тебеш, вина ма яц буса паччахь. Яц, дуй. Дела, Дела юьхьӀаьржа ма вотар ма. Вай ма хаьа, даккхий зуламаш ду махка дуй, и ша мел деш, ас боьхачу хӀуманна тӀехула, къайкъан тӀехула хьадоладелла ду, дона вер ваккха тӀе а долуш. Магош дац, ван а ваьлла, цхьа шиъ-кхоъ къаьркъа стаг хьалаьцна бераш тӀедахча ду, и пайда боцург, уьш кӀезиг хӀуманаш ду, и къаьркъамалаш дитахьараш болуш. ДӀаволалелаш, Аллах вер ваккхар тӀедаккхалц дуьйна, цунах зулам деш ду, значит, хьан мегаш дац и къа дуй. Кхин важа закон Аллах юха доуьйтур ма дац, дуй. Кхин ловзадойтур дац, Дала шен дош Дала. Ловзадойтур дац, хьан Дала вайга. Зинаш леладойтур ма дац, хьарамаш леладойтур ма дац, байга беспределаш леладойтур ма яц. ХӀунда аьлча вай жима лардехь хила дезаш ду. ХӀунда аьлча мелла стаг наказать ван веза, мелла стаг дӀавига а веза, шу волла а веза, амма волу са боху. Мелла стагана тӀе вуч волу стаг, иза нийса а вац, нийса хила йиш яц. Амма бахьа ду, тахана аса стаг мелла вара аьлла, аса стагана тӀе беспредел е са боху. Аса стаг дӀа а вига, цунна догӀу таӀзар де. Ва, хӀинца ма яц и беспредел. Да, примерно. Наоборот, иштта сов болуш дуй, хӀорш кӀезга болуш ду дукха даш. Шу тӀемало герз ца ду шу дона, ну шу къаьркъа меллаш тӀемалочун буса ди сий дойуш, уьш хьадуьйла вай тӀе дона, хӀо тӀамо, шу къинош цӀандеш, хӀума дийр ду аьлча, и бат маршо еш дуй, хьан летта кхуьш кхара дуй. И шаьш юкъа а иккхина, юкъа а иккхина, цхьаммо чу пулемёт йохуш, шай шиъ уьш, кхетта кхоъ-виъ а кхара лазавеш. Тахана цхьаъ венехь, кхоъ венехь, кхоъ бахьанехь, эзар вейташ ю. Яц, ну, Къуръано боху, дан ма дезий цо. Къуръано боху, дан де, Къуръано ма ца боху. Къуръано ма ца боху, бусулба нахана дохьа тӀом бе. Царна ца кхуьуш дер ца ба. Дер ца ба. Ну, Аллахьа шен закон ларде ба вай. Царна ца кхуьуш тӀе яц, ваххабисташ цара, буьйху хӀуманаш цара, хӀокху мехкан, хӀокху къоман хьабойла бусалба кӀентий ма бецаш дуй дона. Цхьа а дарж дина хӀума дац цара, уьш вай ма хаа дуй. Шайна и жихӀад деш, шайна Къуръан дойуш ду боху, дан гӀерташ бу уьш, цу кӀел дуьйла бах цара, дуй, ну, Аллахьа ма бах. Кхин цхьа а хӀума уьш дац дуй. Цхьана чу кхиссина, кхечу пачхьалкхе чу кхиссина бац, и стигала чу кхиссина. Валлахьи, бу кхечу пачхьалкхе чу кхийсинарш ма бу. ХӀокху чохь вай вовшийн кара делча, бен ца хеташ берш ма бу. ХӀокху чохь цӀий Ӏаналуш берш ма бу. Ала вал дуьйла цара Къуръан кӀела а баьхна, Къуръано боху цара ца даха. Кхета цо кхачош ма дуй, дуй ну. Къуръано боху дина яхьара вай селхана вайга шариӀате къасто, шариӀате къасто. ШариӀат, тӀом балац цхьа, шариӀат ара а иккхина къасто дезаш хилла шариӀато, кхета. Да, да, шариӀатин хаа ма а дона. Вайга хӀун боху аьлча, шайна юкъе хӀума доьжнехь, и шаьш юкъе доьжна долуш долу хӀума, Делан салам хуьлда цунна, вай пайхамаре хастам. И боху вай. ХӀинца вай тӀом бан йиш яц. Доьжний иза, хиллий иза? Кхачалла вовшах лета йиш яц. Цхьа хӀума эр ду шуьга, цу Делан Къуръанора. Нагахь санна, хӀокху агӀор болчун шура йогӀур ю, дехьачарна йогӀур ю шуна маттахь. Шу Ӏехаделла ма ду шуна. ДӀахалаш. ХӀунда аьлча махкана, халкъана дуьхьал вала тӀом бан волу сан де. А ца вала, давайте, немедленно сацае, стрельба сацае. Сацае. Тона дол, конечно. ХӀорш дехьа вайга бахалахь, доккха хӀорш. Иш бан а вуьйш вало веза. Возьми. Сулим паччахь вац кхел. Сулим паччахь сан воккха шахьар гӀанил дадду. Кхин а кура бу цунна. Дехьа вар бахана, цунна тӀе бахана нах болуш бу. Буй? Бу. Стиган дийцина ду. Дала боху вай дуьхьа ма. Чехка, ма генахь хилла, хьадуьйла хӀокху адам гуллуш, адам гуллуш хӀокху, чехка хьадуьйла, адам гуллуш, моментально. Ау, и сайн хеташ дина аса. Ца соьга вай гӀочу, вай лек иштта. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Приехал. Ва алейкум салам. Асадулла Гъариб. Асадулла, Асадулла Гъариб. Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Дала вай вовшийн кара лахь. Вай долуьйтур ду, нагахь санна кхин вай ца хеташ хилахь. Ур ду? Хьа хӀума ала соьга. Вай. Боларна мила хуьлу, эсо дуьйцуш. Ца ду вай? Тахана вай дан дезаш ду. Вай меттиг нагахь санна. Вай хилахь. Мас бац. ХӀокху хӀуманна. Хьайна. Бусалба нахана юкъахь хӀара тайпа хӀума дожа йиш йоцуш, хӀара вайна юкъа доьжна, бакъду, вайх, вай ца дезаре, луур ду волуш лаьцна. ХӀунда аьлча вай бусалба пачхьалкх арадевлла ду, бусалба пачхьалкх арадевлла хилча, вай меттиг чохь летта, летта вовшийн керах лер ду, хьа а баьхкина гӀазкхи чохь хьожур бу, вай варе дайша сатийсина йолу бусалба пачхьалкх, вай сатийсина йолу бусалба пачхьалкх, вай сатийсина долу шарӀ, хӀокху чохь дӀахӀоттон а, дӀакхехьа стаг хир вац. Цундела ас дехьа а дехар дер ду, сехьа а дехар дер ду. Суна шига дага хетар дац, дехар дара. ХӀокху чохь бусалба верг вовшах ца валийта, цхьа бусалба ваша ца валийта, хӀокху чохь вай хӀуъа дан дезаш ду, ца деш долуш дац. Бакъду, тахана дехьарчарна шура йогӀур, кхузарчарна шура йогӀур аьлча, иза бакъ дац. Бусалба нах вовшах летча, цкъа а шура йогӀуш яц, толам хуьлуш бац. Вайна юкъахь къаьсттина нохчашна юкъахь хила йиш яц. Цундела сан дехар ду шуьга, хӀара хилларг уже юкъадоьлла даьлла. Вийна 10 хилчи, 15 хилчи, суна мел мичахь, мел хӀун хилла ца хаьа, иза вай тӀаьхьа къестор ду. Тахана катоьхна, хӀара хӀума вай саца а дина, хӀара нахала даьлла. ХӀара вай дӀасадаккха, дӀасадоккхур ду. ВаллахӀи, биллахӀи, гена деза долуш ма ду. Сан дехар ду массаьрга, ас дехар цигахь а дина. Ас халкъ ма гӀатта бе, мохк ма гӀатта бе, тӀеман цӀий ма тетта. Алла, со цигахь дехар а дина. Ва Ӏалайкум салам. Цигара хьан вогӀуш ву кхузахь? Ас оцу боху вай, Ӏабдул-Малик, вай ца кхета йиш яц хӀума. Дика боху хӀума вайна бахьар бац, цундела хаза вовшах кхета а кхета. Вайн тӀемалой дӀаса а баьхна. Вай цкъа оцу тӀе маслаӀат дан деза, Султан дина. Вай бехкийн хьалха хьан долай, хьан туьйхира, оцу вай эскарш хьан. Оцу эскаран хан зама ду. Со оцу тӀе массаьрга а дехар ду. Ас боху. Суна эхь ца хета шуна дехар. Герз нагахь санна сацаде аьлла, шала герз сацаде аьлла, хӀокхачаьрга аьлла, дехьарчаьрга аьлла, герз сацаде аьлла. Герз дехьара а, сехьара а, шинара а дӀасадеш ду. Герз детта долалла дукха хан ю, уже 34 сахь ду герз детташ. Дехар, дехар ду, но кхузахь. Иза дехар дийр ду, важа а дийр ду, хӀокху дӀаса ма девнахь, йо, пича боьхкина олуш массаьрга. Йо, къакъамарша шен къакъамар вур ву, нехан зударе хьийзо везаш, нехан зударе хьийзо вур ву. Юха а къакъамарша, хьо юха а летар ду, юха а хӀара цхьа мацца а доладала дезаш ду. Нагахь санна тхо боьха делахь, тхо цӀена делахь, Дала къастор ду, уьш боьха белахь, уьш цӀена белахь, уьш а Дала къастор ду. Хьуна цхьа йист яла еза аьлла хета суна, Дала мукъ лахь, ера, иншааллахӀ, цхьа йист. ТӀаккха хӀокхахь подтянуть йина, Ӏедал шорта структураш ю, хьуна хаахь, ца хаахь. Почти шадолу Ӏедал чохь леташ ду. Шадолу Ӏедал, да? Неофициально ду. Почти, почти шадолу структураш леташ ду. Ас боху ду, что цхьа да ма вац кхузахь. Вац, а, боху ду. Цхьа да ма вац. Соьга а ву, вай национальный гвардия олу, ас лаьцна. Национальный гвардия. Вай вовшийн дешах кхийсаш ма ду вай, дуй? ХьатӀелаш. Да, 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 канал табар дел. Табар дел. ХьатӀелаш. Цхьаъ долу шен подразделение яц бохуш. Яц, яц. Яц боху дешаг яц. Юго-западный яц, кхечара яц. Эй, свободен. Тахана. Ас юха боху шуьга, вай бусалба пачхьалкх хир дезаш ду, бусалба пачхьалкх хир яц вай кху чохь вовшах латахь. Нехан бийлар хир ду. Вай ца беза, вай луур дера. ВаллахӀи, майра массо а ма ву, Ӏабдул-Малик, вай. ХӀунда аьлча оццул йолу жасина дуьхьал аьлла лаьттина болу вай майра муха. ХӀунда аьлча кхералуш волу стаг ма вац вайна. Далла дуьхьал ша вахалц дӀалетар ма ву массо а. Бакъ ду, Ӏабдул-Малик. Вай, хьо масийтта шарахь, вай хьегна долу къа, хӀара бусалба пачхьалкх хьегӀерчу. Цхьацца ког боккхуш, хьо тӀе кхача гӀерташ. Цхьацца ког боккхуш. Шуьга доьду, бертано хьадахкар, иза тахана бакъ дан деза. Суна декаре, я суна санна, я шуна а дела аьлла хеташ вац. Дул, ден лууш хир ву, хӀокху чохь цхьа зулам дезаш верг, хӀокху чохь цхьа зулам дан араваьлла волу стаг, цхьа мо араваьккхина волу стаг. Вайнара деза аьлча бакъ хеташ вац. Цундела къаркъи а молшаг сацо везаш ву. Нагахь санна ахь ца сацохь, а сацо веза, а ца сацохь, кхечо сацо веза. Иза однозначно сацо везаш ву. Иза сацийна бен бусалба пачхьалкх хилар яц. Бакъ ду, цхьамма къаркъанан лера, ши-кхо стаг вовшах летера, я царна юкъахь дӀасатоьхна цхьаъ вийнера аьлла, вай эзарнаш кӀентий охьабахка йиш яц. Вай охьайиллуш верг вайн цвет нации ву. ХӀунда аьлча майра верг бен латан ца веза, майра верг бен тӀом бан а ца веза. Вай-м делхур дац, вай-м дага хӀума а дац, вай-м кхера хӀума а дац, вай-м уже Ӏемина ду кхунах. Цундела вайна оцу меттиг хьадогӀуш, шуна гина хир ду оцу лаьтташ зударий, махьарш хьоькхуш белхаш зударий. Ткъа хӀунда белха бу вай, нана, хӀунда белха хир ду? Цундела оцу ас юха а боху. Дехьа ас дехар ду, сехьа ас дехар ду. ХӀара сацадина, вай сатоьхна, хьовсал, дӀасадо, садахана. КхидӀа хӀун дийр ду? КхидӀа е? Дала ду мара, вай кхидӀа пачхьалкх ма е. Но только хаза хьекъалце е. Хаза хьекъалце пачхьалкх е. Дика, ахь бохуш долчунна цхьа а дуьхьал хӀума дац хьо, маслахьате къамел деш ву. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Ӏаламат со вистхуьлу мегар дуй. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала шен дош хьалаойдеш де бойла сан багахь лийсало мотт. Амин. Шен закон чӀагӀдеш вер сан коьрта йогӀу ойла, ас боккхуш болу ког. Дала оцу новкъара вовшах балех лара а войла со. Со хӀинцалц а ма-бахара, хьуна хьайна хаьа, цхьана тискаш юкъа ваьлла волуш санна, жамаӀатехь, Ӏедалехь, шинахь а цхьа амортизатор хилла хьан вогӀуш вара. ТӀаккха варийлаш, варийлаш, латмалла хӀитталаш, латмалла хӀитталаш бохуш. Асланас ахь аьлларг ца дой, хьо хьайн эмиро бохург деш ву бохуш, сан эмиро хьо Аслана тӀехь а хӀоьттина, Аслан бохург деш вуй бохуш, ши агӀо ларе гӀерташ, хӀара боккхий ца далийта гӀерташ хьан вогӀуш вара со. Алхьамдулиллахь, тахана сан кочара боккха мохь охьабоьжна. ЧӀогӀа паргӀат ваьлла со. ХӀара долийнарг со вац, хӀара зулам тӀера долийнарг хӀокху дойна зулам да а ву. ХӀара долийнарг вац со, Дала мукъалахь, Делан новкъахь нийса а ду тхо арадала ваха. Тхо шеко а яц, хӀунда аьлча оха бохуш дерг хӀун ду, хӀара Делан закон дӀахӀотта, хьуна нагахь санна шаьш накъостий ца хилахь, дуьхьал ма дийла баха. Тхайн герзаш деш, тхайх лета ма лета баха. Лета тера а дац баха. Цкъа мацца а, цкъа мацца а оха тӀедала дезаш ду, мацца а дан. Вай тахана-м дӀасадойла ду, кхана а сема оха тӀедогӀур ду, лама а догӀур ду, ула а догӀур ду. ХӀунда догӀур ду? Шен дегӀан там лоьхучуй, дуьненан хӀуманна тӀаьхьаваьллачуй, шен хьалаьцна аргӀаш атта дӀахоьцур яц. Иман ца тоьа и дӀахеца, ца тоьа цунна. ТӀаккха хӀокхунах цхьа йист яла езаш хилча, со ваьлча Делан закон кхачалур дац, Дала мукъалахь. Адам-пайхамар тӀе дийна ду, Ӏалайхиссалам, Дала шен лайш бахка а бохкуьйтуш, шен дин кхайкха а дойтуш, эзарш шарашкахь хьадалош ду хӀара, вай нохчашна тӀехь тахана кхачо долуш дин а дац хӀара. Нохчашна тӀехь дӀадоладелла а дац, чекхдер дац, Дала мукъалахь. Харц верг, бакъ верг Далла хуур ду, къематде хӀокху дуьненахь вайгара шаркъ дӀа а хӀоттаделла, хӀокху дуьненахь дӀакхехьа, хӀокху Ӏедалх тхуна накъостий ца хиллехь, хӀокху Ӏедалх ца хиллехь, АллахӀах накъост хуьлуш ду тхуна, алхьамдулиллахӀ, АллахӀо шен накъосталла хьагойтуш а ду, шеко а йоцуш, шен ницкъ а гойтуш бу, шен къинхетам а гойтуш бу. Къематдийнахь, хӀокху дуьненахь вай шаркъ суд хӀокху Нохчийчохь ца хӀоттаеллехь, къематдийнахь Дала шен суд хьалха хӀоттор а ду, тӀаккха цо бакъ кхассор ву. ХӀокху Хьусен-Хьаьжин тӀера дӀаволавелла дуьйна дан, хӀара Хьусен-Хьаьжига а хоттур ду, ахь ала дезаш хенахь бакъдерг хӀунда ца элира? Я ала ца дезаш хенахь кхидерг хӀунда элира аьлла? Хьоьга а хоттур ду, ва Дауд, хьоьга а хоттур ду, Казбеке а хоттур ду, Ӏабдрахьмане, и тахка массаьрга а, соьга а хоттур ду. Цундела вай массара а пуьчаш-буьчаш болу нах бац, пуьчаш-буьчаш болу нах а, ямарт болу нах а, вай массара а вовшахкхетта совцо беза. Шуна юххехь пуьчаш-буьчаш болу нах мел бу? Нохчийн пачхьалкх еш ду, исламский государство еш ю, хӀунех динарг еш ю, минех динарг еш бу, вара охьахевшина оцу телевизор чохь пуьчаш-буьчаш, тӀаьхьа харцо лелош, ямартло лелош, шайн кара йогӀург юхкуш, юуш лелаш бу. Лелаш бу. Иза хууш а ду. Иза хьуна а хаьа, ваха, иза Асланина а хаьа, и вайна массарна а хаьа. Вайна массарна а хаьа. ТӀаккха вай нах Ӏехош ду, вай бусалба пачхьалкх еш ду бохуш. Вай цхьа а пачхьалкх еш дац. Вай наоборот, кӀорге доьлхуш ду. ТӀаккха хӀара сацо дезий, дӀадоло дезий, хӀара дӀадолийнарг тхо а дац, хӀара дӀадолийнарг тхо а дац. Дала мукъалахь, тхо дӀадаханчу кепара дӀадаха дагахь ду. Со, например, сацита а, хӀара дӀадоладан а ца лаьара суна, ас элира, боккха мохь охьабоьжна сан, хӀинца чӀогӀа паргӀат ваьлла со. Со Дала мукъалахь, хӀинца со велча а со гӀазот хир ву бохуш араваьлла, иштта хьалаьцна и вежарий а бу, цу тӀехь шеко а яц. ТӀаккха оха сацо дезаш дац, хӀора сацо дагахь дац, например, тхайн агӀор. Гуьмсе чохь оха дика контролировать еш ю Гуьмсе. Гуьмсе чохь бу, арахь бу, кхин бу, хӀара дегӀа дӀасаьрца, хӀоппашкахь дӀасаьрца, чу еттар бен кхузахь, движение яц. Кхузахь конкретно хьаваьлла, чохь гучуваьлла стаг вац. Аса вац баха хьажа шуна, хези вац шуна. Шаьш делахь хьа а дуьйлий, лата, лата, дац шуна. Хьара хӀун даьлча, вай вовшийн оскорблять дан дийза, кхузахь дуккха а вовшийн. Аману, вахойша, барто беза, кхин деза. Аша хьабеана болу некъ ца лоруш бац шуна, Дела реза хуьлда, Дала маслахьатан дай дой шу, Дала шен дуьхьа дойла аша мел баьккхина болу ког. Ну, аса дукха дийхира со, селхана хӀокхахь со хьавашана, Казбек, ахь телефон ечу хенахь, хӀокхахь тӀом дӀаболабелча хьан со гӀали тӀехь вара хьуна. Со гӀали тӀехь шина суткехь чайн стаг ма дара аса, герз хьаоьцур дара аьлла, со чу ваханчу хенахь, Ӏабдул-Малик дӀа а вахана, цӀом дӀаболий хӀокху хьан веанахь, бохучу хенахь, со гӀалахь вара хьуна, со уже цӀом дӀабуьйцуш волуш веана хьуна хӀокху. Со дохко а ца ваьлла хьуна, Дала мукъ лахь. Со кхин а хьалхе хила везаш вара, но со президента тӀе цхьацца причинаш царна ца кхочуш, хьуна хьайна хаьа, я почти сутки пробыл там. ХӀун яа динарг хилий, мин яа динарг хилий бохуш, 14 сахьт тӀехь оцу гонахь хьийзийра со. ХӀара долуш долу хьал дӀа а долуьйтун, хӀара хӀокху тӀе далий, хӀокхунна цхьаъ дайта вайга бохуш. Хьан веана волу Сирбиев Хаважига аса элира, хьан веана волу Турпал Ӏелига элира, шу хьан а даьхкина, хӀокху Гуьмси чохь буьйсанна, цу буьйсанна хьан а баьхкина. ХӀокху Гуьмси РОШГБ чу охьахевшина, Ӏумар хьан а валий, начальник РОШГБ, шу хӀокху маслахьат деш ду бохуш Ӏаш, шу пуьчаш буьтуш ду шуна. Шу пуьчаш буьтуш ду шуна. Шу кхана дӀа а дахана президенте шаьш маслахьат а дина, шаьш шайн дов дӀа а дерзийна, аша бохург делахь. Валлахи, биллахи, таллахи, шу хӀокху Ӏаш ма ду, аша шуьга дӀа ма боху. Шу пуьчаш буьтуш ма ду шуна, хӀокху чохь маслахьат ма дац шуна. Шу маслахьат даьхкинехь, хӀокхунна кхин некъ бу шуна, кхин агӀо ю шуна. Хьан а баьхкина цара иза дийцина, хӀокху долуш шуна гуш ду. Ма еза гӀонаш деш. Та ма ялис, да, да, А, контролировать. ХӀокхахь хьажахь кхин цхьа а ваха, цхьа а шен интерес араяхна араваьлла а вац. ХӀокхахь ма хаьара вайна. ХӀара нагахь санна кассета ю дӀаязъеш, хӀара гойтур ю яц ца хаьа суна. Оцу телевизор чохь шайна луъург гойту, шайна ца луъург ца гойтуш ду, хьастагӀа со вистхилла аьлла. Эццахь аса аьлла хӀума а дацара, конкретно аса аьлла, со дохко а ца ваьлла, аса йогӀуш теш яцара, суна хета аьлла ригера. Оцунна хӀинца дӀахьер делахь, конкретно хӀокхахь, со хӀун ала гӀерташ вара? ДӀагойтур елахь яцахь хӀара кассета. Хьо нахана зулам дан гӀерташ, нахана питана дан гӀерташ, цхьана дех ца дезаш, цхьана дех цхьа а дац тхайла сов хеташ, цхьа а дац тхайла кӀезиг хеташ арадевлла а дац. Тхайн царна явно ямартло йина дела. Тоьхна шаьш шайн ши саг вевина, шаьш пулемет тоьхна. Шаьш шайн ши саг вевина, тхан кхоъ охьа а веллина, шаьш вийна волу сагана юха шайн маслахьатана тӀе вахана волу саг пулемет йиттина, къиза цкъа приклад тоьхна охьа а веллина, пулемет йиттина, цеста а цистина охьа а веллина, хӀара хӀун яа дина динера, мила яа динера, аша президентна а, кхечунна а пуьчаш буьттина, дӀадолийна хӀокхунна цхьа шен нах бу. ХӀокхо цхьа специально долийна хила мега, цхьа спецслужбе долийна хила, я кхидерг хила мега, кхидерг хила мега. ХӀокхунна цхьа шен некъаш хир бу. Цунна нахана дӀахаийта, хӀара долийнарш тхо дац шуна, хӀокху зулам дай тхо дац шуна. Хьо маслахьатна, хьо маршонна, хьо нийсонна арадевлла нах ду, Дала мукъ лахь, цу тӀехь чекхдовла гӀерташ ду, иншаллахӀ, чекх а дойла ду. Тахана дуьйхьа вай хӀун дан деза аьлча, дӀасакъаьстина ду вай. ДӀаса а къаьстина, и дуьйхьа вай дуьйхьа тӀебале дӀаса а баьхна. Кхана дуьйхьа, оцу шариӀатехь ма-дарра дуьйхьа, биссинчарна дуьйхьа, вай дуьйхьа, суьдаш хир долуш дуьйхьа, и тӀе а лаьцна, дӀасадохьа деза. Машар и бу. Хьо хьийза? Хила суна ца го. Кхана дуьйхьа, шариӀато ма-боххура дуьйхьа, тӀаккха бехке волчунна дуьйхьа, суьдаш хир ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Жопа хила витиш яц. Иза дуьйхьа, мукъа витиш яц, бехке витиш. ХӀокху тӀе даллалц, Хасан, аш цхьа кӀира хан дӀа ма яьлла, цхьана кӀира тӀе озо йиш яц. Цигара хьала йиш ма яц, сан чу дуьйхьа. ТӀаккха Делан динна дуьйхьа, шиш вуьш, кхокх вуьш, пхи вуьш дуьйхьа, хьан чу кхоьхьуш дуьйхьа, лаьцна довраш ду дуьйхьа, я довраш къезо дац, я шуна машар дуьйхьа, юкъе ваьлла машар беш лело. Со цхьаъ меха хила ца хилча дуьйхьа, аша дийца хӀун ду? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дера корзагӀа а даьлла, цхьана хӀуманна тӀе дагӀерташ ду, уже шина дийнахь, кхаа дийнахь, пхеа дийнахь, кӀирнах халхар ду. Цундела тхо тӀаьхьарчу хенахь цкъа, шозза, кхозза, ну, кху чу массаьрца ца кхетий, Ӏабдул-Маликца, массайтта къамел дира. Деллахь, тера цхьа зулам даьлла гӀерташ ду, кхунах яра мо сацор дара, сих стен тӀе дахка дара вай цхьана а аьлла, иштта массайттанна тӀе къамел, тхайна юкъа хилла къамел даьлла дац, Ӏабдул-Маликна шена. Цхьа Шена лолчу харцо йийцург ю, миччахьа а дуьйхьна, но цхьана нийсачу хӀуманна тӀе а даьккхина, кхунах цхьа зулам ца хилийта, дӀадерзадайта ца гӀо, взаимно аша къамел дина оха. Оха кхаа диъ пхи дина. Ткъа и тӀаьхьара шелхам дара иза вай вӀашагӀкхетта. Массо а районный судья, Хьозенхьар Ӏабдул-Малик вӀашагӀкхетта, цу чу дуьйхьна, делахь хӀун дича бахьа дара техьа. Цхьа иза я спораш хӀугйолуш, цхьа различный подходаш хӀугйолуш, цхьана вай цхьа кхетам болуш, цхьана агӀор я гӀуллакх иштта хилча, иштта хилча, вай цхьана ойла тӀе а догӀуш, къаста а деш, цхьа я довнаш а ца догӀуш, вӀашагӀ а ца лелаш, нах бацар деш, иштта муха догӀур дара техьа аьлла, иштта къамел дира оха, шелхам. ТӀаккха суна хьаьжча, цхьа вон къамел ца дира. Ткъа цу чу йистхилчара, шаркъ судершара, массара а дуьйхьна, шена хетарг цу чу ала а аьлла, цхьа чӀогӀа нормально дӀасахьаьжча. Ткъа цул хьалха Ӏабдул-Маликца шозза-кхозза къамел деш хенна, ну, президентана действительно тӀекхача веш, тӀаьхьа хӀума тӀе ца хечира. Ткъа цунна юкъа хилла къамел, суна хьаьжча, цхьа исключительно нормально кхетам болуш, массо а агӀор дуьйхьна, я ца хилийта къамел дара. Я хилийта йиш яц, цхьа, значит, шаркъ суде къаста а дайта, массо а долу дуьйхьна, бехке вар бехке а вер ву, даже цунна цхьаннена ца лайча дуьйхьна, бехке вале, шаркъ суде бехке ву аьлча, уже бехке ву аьлла. Сийсара яра муха долу а ца хьожуш, дӀадоладелла, яц аьлла, хьаена информаци, ах, тӀом бу дӀабода. ТӀаккха, хьало удостоверение хадо, Ӏарбеш хьагайта. Значит, цига кху чу ас хастар дийца ду. Значит, цхьа подразделение кху чу, ну, шена лов-ловчу къамелан дина хӀума ду, по рации, кхечахь, кхечахь. Ну, цхьа подразделение кху чу яйта. Я осложнить бе, я тӀом чӀагӀбе, я дуьйхьна Ӏа цхьаъ бе аьлла, цхьа приказ, цхьа подразделение выдвинуться дайта дац. Я могу сейчас на память перечислить подразделения, приведённые в боевую готовность, Ӏедал цӀера дуьйхьна, и которым, значит, задача поставлена стоять в казарме, цхьа царехь кхин ял хилла, я не готов сейчас сказать, кху аллу дац. Но царехь, которые официально, значит, яри, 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 а вот подразделение строевое, боевая готовность, ни одно подразделение даже Ханкала керта ца яьлла, не говоря уже о другом. Первые руководители эти находятся на местах, а приказ ду, так олуш, иштта. А шедаг кху кӀур юкъе нийслур доцийла, я заранее знаю, цундела эцна жоп далур дац. А Ӏайха а элира, яра хӀинца кху агӀоний, цу агӀоний яра дийца. Иштта хастаг юха тӀехӀордуй, юха маслаӀат дохордуй, иза важа аьлла дуьйхьна, я цхьа доккха хӀума ду, я суг хаьттича. Хаза нехсан махкана, нахана а дуьйхьна. И шедал хӀума дӀа а кхоьссина, суна хьаьжча, яра хӀинца ца сацалга ю. Массо а дуьйхьна, даже цхьа ушибалённый хӀума дале а дуьйхьна, юха а вехна. Саца а дина дуьйхьна, муха дале, мел хала дале а дуьйхьна, иштта ваша къаста дийзар чу. Нах дӀайса а бехна. Так, вай цунах кху чу ца хеташ, я тӀом продолжить бай, кхин нах баба ловш стаг вай, ас со тешаш вац цунах. Цундела вай дӀайса, дӀайса а дай, къаста вахийта. Казбек, со оккха хьавеанчу хенахь, со сийсара буьйсанна а доцуш, чул хьалхара буьйсанна, со гӀала тӀе охьавеанчу хенахь, со Асланна тӀекхача хенахь, со совещание еш хенахь, со аьлла дагадогӀий? Суна хӀокху расследование результат езара со, гӀуллакх гӀала тӀе, хӀокху гӀуллакхана цхьа а маслаӀат хуьлуш, хӀокхунах цхьа а йист хуьлуш яц аьлла, билгал а ваьккхина, ваийтина ву, аша бина болу болх бац, аша хӀара преступник ву, хӀокхунна хӀара уголовное дело возбудить дина, хӀара нах байинарг приблизительно опрошенный хӀоккхул нах бу, хӀара нах байинарг хоьттина долу суртана хӀара а ву аьлла, аша бина болу болх суна цхьа хӀума хьагайтийша, суна дӀа ма ваханехь, аса нахана дӀаала лаьара. ХӀокхара хӀоккхул болх бина, вайна хӀара гӀуллакх сацадан, вайна цхьа жима паргӀат долу хӀоккхул меттиг ю цара яьккхина. Аьлча, суна хьоьгахь цхьа хӀума ца карийра, ноль. Ахьа элира охьахиъна оцу совещанехь со хьавеанчу хенахь. Ас цу буьйсанна шу ша дерш кегийра, цу буьйсанна дуьйна дӀа со ара а ваьлла, наб ца еш лелаш ву. ХӀокху гӀуллакхана орцах довла, хӀара гӀуллакхана расследование яй, хӀара гена долуш ду шуна. Ас селхана Аслане а элира, хӀара уже под контролем дӀадолуш ду, хӀара уже соьгий, хьоьгий сацалур долуш хӀума тӀе даьлла дац хьуна. ХӀокхунна, хьуна хьайн гонах пуьчаш буьтуш болу нах хьан тӀе а бала бай, хӀокхунах цхьа йист ялийта. Хьан алийта хӀун бина, муьлха болх бина. Селхана Ӏуьйранна Асланбека совещание ван, Асланбеке а элира: Асланбек, оперативно-следственный группа кхоьллина бахьа, баха. Начальник следственной группы ву бахьа, баха. Хьавел, хьан кхайкхал, хьан кхайкхал совещание. Хаттар де оцуьнга, мел болх бина ахь? ХӀокхунна массаг опросить вина ахь? Массаг ву хьан понятой, масса ву хьан свидетель, масса ву хьан важа, важа аьлча, цхьа а хӀума дац, ноль. Он начал хӀара, мара, мара, мара. Ас боху соьга, хьаала, суна дӀадахьа цхьа хӀума дуй ахь? Дац. Цхьа хӀума ца деана ас гӀала тӀера. Со хьан вогӀуш хьан, уже дӀабоьдуш тӀом болуш веана со. Аша цхьа а хӀума ца дина, хӀинца бахам бохур ду вай. ХӀара дуй, важа дуй, хӀара са бехк бу а бохур ду, шу бехк бу а бохур ду. Ну, цхьа пассивно относиться а деш к этому. Конкретно дӀайолаелла движение ю. Цул хьалха хилларш ду вайн дӀатетташ дитина вай. Ма, вай хӀинца кхана суд йийрий, вай хӀара кхана къастор ду аьлча, къастор дац вай. Валлахи, къастор дац. Кхана суд а йина, хӀара къастор а ма дац, хӀунда аьлча и кхана суд а йина, хӀара къаствокхунах цхьа а хӀара дӀадолийна, муха долийний, хӀара дӀа муха сацо дуй хууш цхьа а ма вац, и цхьа Аллах воцург. Цхьа Аллах воцург. Цхьа да ма вац. Ай нах байнарг, именно хӀара гӀуллакх долийнарг, оцу Ямадаев Сулейман юххе а хӀоьттина лелаш волу Яхьъя бохуш волу Шелковской чӀира а йоьлла, нах байина хьавеана волу саг машен чуьра охьа а воьссина, Яхьъян пулемёт тоьхна шен ши саг охьа а веллина, кхоъ тхайнарг охьа а веллина, хӀара долийнарг именно и ву. И спецслужбера велахь, я кхеравелла динехь цо, я ша галваьлла динехь, я мелла хуьлийла, я хьераваьлла хуьлийла. Цигахь леш болу нах мелла а бара, конкретно галбевлла бара, со маха тоьхний цара оьзде аьлла хуур дац, но конкретно нах галбевлла бара. Цо и муха дина ца хаьа суна, но именно и пулемёт дӀатоьхна волийна шорта свидетельш бу, къеданаш бу цигахь хилларш, и пулемёт цо хьаетташ гуш, цигахь хилла гвардера а бу, цигахь хилларш кхин а бу, дуккха нах бу и гуш, и хууш а бу. Тоьхна вийна бехк боцуш, бежана санна, цхьа бежана санна волу саг вахьа а ваьлла вийна. Цхьа беспредельно этӀийна пулемёт йиттина. ЭтӀийна. ТӀаккха ши кхана этӀийна волу саг шарӀ царна къасто ду баха, ша со ца теша хазбе. Со ца теша. Со ца теша. ХӀунда ца теша хаьа ас хьоьга эр ду хьуна? Со селхана президент волчохь лаьтташ хенахь соьгара озинг кхочур маузер хьаяьккхира, соьгара маузер хьаяьккхина со чу вахийтира, урс даже хьадала дезахь бохуш. Сан мостагӀа чу веана Ямадаев Сулим шиъ маузер чу веана веара чу. 45-й Кольтий, Стечкин хьан хан тӀе а ваьллина, ас баха Асланега тӀаккха. Аслан, хьажа, ахь соьгара кочара тапча хьаяьккхина баха. Сан мостагӀа чу вогӀуш хьанахь шиъ тапча а эцна чу вогӀуш ваха. Сан хӀун ойла кхоллало хаьа хьуна баха. И сан мостагӀа вац хьоьца цхьана декъахь ву ойла кхоллало-кх сан баха. Сан гвардино валийна, цо хӀума ца баха цо, цуьнан гвардино валийна хила мега, кхечо валийна хила мега, кхечо валийна. И хьаъ валийнехь, и муьлххачо валийнехь, и именно президентский гварди воцург массара а тапчанаш охьайоккхуш ю оцу чу воьдучу хенахь. Цара и чу валийна, тӀаккха и ойланаш кхоллало иштта. Дуккха хӀуманаш ду шеконаш йолуш, Казбек. Дуккха хӀуманаш ю. Дуккха. Хьажал цу уголовное дело тӀехьа ас доказать деза валлаг вац. Ас хьоьга иштта вийна аьлла хезна, иштта хезна, иштта хезна. Иза ас хьайга дӀааьлча, хьо реза а хилар. ТӀаккха таллам сиха бен бохуш буй со, бу. Значит, ворхӀ-бархӀ стаг билгал а ваьккхина, хьо заместитель министра ву, Ӏайха тӀе а кхайкхаш, Ӏайха контролировать, тӀехьа хьайн бакъо йогӀун аьлла, ас хьоьга аьлла. Ас цундела оцу занача бина болу балхана со ноль результат. Занача цига болх бацар цига. Ой, я с тобой на совещании был, утром на совещании был, я ничего не понял. Мел дийша, Валлахи, биллахи, дийна, цига еш расследование ма яра. Хьоьга хьайга ма элар дийна. Хьайна ловчу кӀанта тӀе а кхайкха, хьан бакъо йо дийна, полномочия, хьо замминистра, хьа а кхайкха дийна, уголовное дело развернуться, хьажа, хьажа, муха я хьажа, нийса я хьажа дийна, даже хьоьга ма хетта, сам проверяю. Значит, цу нахе хьа а кхайкхина на совещание, цу буьйсанна предупредить дина ма бара хьажалаш. Я вовх бен дац, и сейчас, ну, несколько дней мара дац, цу конкретно свидетелаш бу шуна, хадаллаш бу шуна, сиха чекхдаккхийталаш вайга. Но я цхьанна сиха дан дезаш хилла-кх, всё равно надо было опередить события. Почему сразу же цу дийнахь совещание арадолуш хенахь, хьо делкъана Гуьмсе кхочур ву, кхочур ву. Со президентана тӀе а кхаьчна, делкъана Гуьмсе кхочур ву. Начальник следственной группы, цӀе дага ца йогӀу суна. Ша, Хьасан, ша охьавогӀур ву Гуьмсе аьлла. ХӀунда ца веана Гуьмсе следственной группа? Что помешало? Это. Казбек. Вай, а, нет, конечно, вай, канал, къамелаш ма, тахана юха вовшах кхаьчна дер ду. Тахана. Дукха дан ма ду, дина, дина, ша дерг пусто 0-0 ду, и оцу долу. Абдул-Малик, валлахи, кхунах ноль хила мегаш ма ю. Нагахь санна вай иман ца нислахь. Вай иман чу нисдала, кхайкхича, кхайкхинарг тӀе а вогӀуш, шега хаьттинчунна жоп луш, ша дахьа дезачу кепара хӀора ма дахьа оцу тахана, юха кхунах ноль хир ма ю шуна. Кхунах пайда хир ма бац шуна. ХӀунда аьлча, чем мы больше будем запускать эти уголовные дела безнаказуемо, хӀунда аьлча вай шарӀ, вай авхьаза ма доккху шуна. Вай шарӀ дай ма до шуна. ХӀунда аьлча хӀора уголовное дело сатоьхна схьа а даккха дезаш ма ду, талла дезаш ма ду, оцу стагана шен догӀуш долу таӀзар Дала ло боху, таӀзар дӀадала дезаш ма ду. Хила дезаш ду. Ма дала, тахана кху хӀуьттина хьал кхин ду. Тахана хӀуьттина долу хьал вайна гуш ду. АлхьамдулиллахӀ. Кхин доккха хӀума а дац, дӀа а сатоьхна, велларг велларг, висинарг висинарг, кхин доккха хӀума дац, гена даьлла дац. ХӀунда аьлча, ас боху, сайна хууш болу, Полностью тӀеман ницкъ вайн хилла болу тӀемало ю. Цхьа да ас бохур дерш вайга, я Гилаевский, я сан агӀор, цхьана агӀор, хӀокху агӀор ког хьабаьккхина бац, я баккха кечвала а вац. Но бакъ ду, хӀара нагахь санна шариӀате къасталахь. Амма бакъ шариӀате ца къасталахь, хӀокху чохь беспредел еш хилахь. ТӀаккха сийна тӀе хьалаьллахьара кхунах ала, кара веа веанчу, вовшийн веа веанчу, дӀалетар ду кхой кхузахь. Эр ду кхой дича. ТӀаккха вай, ас юха а боху, вайн Далла дуьхьал бахана болу шахӀидаш кху чохь бусалба пачхьалкх хир. Вай лелийнарг, кхечара ша дерриге вай дой, валлахӀи, вайн талуш хӀума дац шуна. Цундела со шу санна къонах ву, къонах вацахь, со ву бохуш, хьан вохуш. Ас шуьга дехар до, давайте, хилларг дуьйцур дац вай, дӀадаьлларг дуьйцур дац вай, уьш дийцар дуккха а ду. ХӀунда аьлча уьш дитан а дитина, вовшаш болу цатам битан а битина. Тахана, валлахӀи, цхьаммо а баркалла эр ма дац шуна. Шуна а эр ма дац шуна. Цхьаммо а баркалла дехьачарна а эр ма дац шуна. ХӀара зулам долийначунна цхьанна а баркалла эр ма дац шуна. Я баркалла хир ма дац шуна. Цундела катоьхна вай, хӀокху кӀентий цкъа сиха арабохур бу вай. А цул тӀаьхьа къастор ду вай. Нагахь санна, бехкенна тӀе ца вогӀуш вуй, бакъ дан деза, ас тахана цхьана хӀуманна ваьлла. Нагахь санна, шарӀан тӀе вогӀуш вацахь, ас шарӀо бохур дерш вацахь, физическое уничтожение этого человека. ХӀунда аьлча аса уже Далла дуьхьал ву, шарӀан дуьхьал ву, тӀаккха стаг вуьйцу тӀе догӀур дац. Тахана сан кхоллал вай, аюкъ. Иштта бен хӀокху чохь къестар долуш дац. ХӀунда аьлча я шарӀан тӀе а веана, шарӀо бохучун кӀел саца веза. Нагахь санна ша вуьйш валахь, алхьамдулиллахӀ, хӀара кхел хилла яьлла кхалла. Вацахь тӀаккха уже. Ткъа шарӀо дӀа а кхайкхина, тӀе кхаьчча, дӀавен веза шух. Цундела, Ӏабдул-Малик. Дика бах, вай ши цхьамма дополнить дукха, дукха веза шу. Вовшийн Дала. Дукха беза массо а бусалба. Цундела, давайте вай катоьхна вовшашца цхьа барт лаьхна. Катоьхна, дӀадезар ду. Салам алейкум. Аслан бер, Аслан, Зеламхас ша дӀавале шариатский гварди а кхоьллина, вай хӀинца шариатский суд дӀахӀоттор ю, Дала мукъ лахь, хӀокху чохь кхин Делан закон бен кхин хир дац, светский хир юй, яций бохуш дуьйцуш лаьтташехь, Делан къинхетам хьалха а баьлла, Дала шен ницкъ гайта а гайтина, светский суд хир яц аьлла, однозначно решить дина, дӀахӀиттина, вай болх беш хьечу баккхийнаш ара ца болуш, кегийнаш ара а баьхна, вай ницкъ кхоччуш кепара дӀакхехьа доккхуш дарий вай. Юха Зеламха хи ца йолу Аслан президент веанчу хенахь, цунна тӀейогӀуш болу нах, хьуьлла Ӏаш волу Ахьмадна а хаьа, Гараев Ахьмадна а хаьа, цунна, цо ша мел хьийзийна а хаьа цунна, оцу аттестационный комиссица а, кхечуьнца а, кхечуьнца а ша бина болу болх хаьа цунна. Ша дерг хаьа, оцу комиссехь болх бина кхечарна а хаьа. ХӀара хӀун яхь динарг ваххабисташка суд дӀаелли, хӀара хӀун яхь динарг берашка елли, некомпетентный буй, цаьргахь Ӏилма даций, царна цхьа хӀума ца хаьа, цаьргахь гӀиллакх даций бохуш, и хӀумаш дуьйцуш, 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 телевизор чохь питанаш деш верг сацавеш, ца сацавеш, аса масийтта тӀе а вахана Аслане элира: «Аслан, сацабе оцу телевизор чохь питанаш деш болу нах, сацабе, хьо президент ма ву, ма дийций цаьрга и питанаш, хьо ойхьаза балийта воллу хьо нахаца, хьо шарӀ ойхьаза даккхийта воллу». Ша аттестационный комисси а йина, ша йина йолу комиссина ша цхьаьна да, ша цхьа дош алийтахь, ша дуьйцург дош ма дац, ша по новой комисси йира аьлла, юха по новой комисси йина чекхбехарий вай, кӀентий? Юха иштта чекхволуш верг чекхваьлла, ца волуш верг ца ваьлла, дополнить ван везаш верг дополнить вина, реза велахь, вацахь, цу юкъе а тоьхна, алхьамдулиллахӀ, хӀара Делан закон цхьаъ бен дац, хӀара Делан некъ цхьаъ бен бац, хӀара дӀакхоьхьуш берш хӀокху Делан лайш хилчахьана мегаш ду вайн муьлххачо а аьлла, вай дӀадоьлхуш долчу хенахь, юха цул тӀаьхьа элира аса: «Аслан». Цо институтехь хьа а веана элира, ша цхьа а шарӀ къеда дӀаваккха гӀерташ вац, ша цхьа а кӀезиг ван гӀерташ вац, дукха ван гӀерташ вац, шен нехан дийцарш, бахарш кӀордийна, ша и кегий нах аттестационный комисси чекх а баьхна, тӀаккха стол тӀе буй тоьхна. Всё. ХӀара шариатский суд аса хӀоттийна ю. ХӀинца хӀокхунна цхьаммо хабарш ма дий, цхьаммо тӀе куьйгаш ма кхийдий, эр ду ша аьлла. Ца элира, цул тӀаьхьа кхузза вахара со Аслан волчу. Кхузза вахана Аслан элира, ахь ала ма элира, ахь хьо вала ма ваьллинехь аттестационный комиссичу, ахь эр ду шарӀ тӀе куьйгаш ма кхийдайта. Ахь телевизор чу охьахаий ала, хӀара Делан закон дӀакхоьхьуш кегий нах бу аша, Ӏедал нах бу шуна. Ахь дӀааьлчахьана царна куьйгаш тӀе кхийдайта, аса магийтар дац, ахь аьлчахьана кхидерг аса сайна тӀе ло шуна, аса кхийдойтар дац шуна, шарӀан тӀе куьйгаш кхийдойтар дац шуна, аса ойхьаза йохуьйтур яц шуна шарӀ суд аьлча, ша яккхийтара цо ойхьаза. Ша яккхийтара. Цкъа баьхкира герз дахьаш, шозза баьхкира, кхузза баьхкира, дезза баьхкира, лата ма латалахь, лата ма латалахь, маслаӀат, маслаӀат бохуш герз царна шарӀ маьхьарге дӀа а хоуьйтуш, кхайнаг тӀемало воккхура. ТӀемало хьан ма лаьцнехь къаркъа мелла нехан зударш коча оьхуш, наркоман хилла хьалаьцча тӀемалой, цунна тӀаьхьахӀиттина хьан бохуш болу тӀемалош соьга баха, хьажахьа хьо тхо тӀемалой лийца а ца гӀерташ, хьо санна цӀий Ӏенош хьадаьхкина тхо. Хьо лакхара дуьйна хьан волу, лакхара дуьйна охьабалабе аша боху. Аса боху, муьлш бу хьан бало бохуш берш, хьан цхьа факташ хьагайтахь, лакхара бахка безаш берш, ша берш баьхкина хьуна. Цара и бохуш, всё равно хӀара рокъ тӀе ца далийта цара хьадохуш дара. ХӀара хӀинца цеччи всё равно ша шен гӀуллакх арадаккхий, шен гӀуллакхана араваьлларг всё равно и шенаг ца лелийча Ӏийр вац. Нагахь санна вай боккъала а бусалба пачхьалкх еш делахь, вай массо а Делан лайш ара а девлла, массо а моттаргӀанаш а ца еш, цхьа просто притворяться а ца деш, пуьчаш ца буьйцуш ара а девлла, массара а бусалба вуй ву, Бусалберг хӀокхара ваьлла, аьтта вагӀар ваьлла аьлла, бусалберг аьтта вагӀар а ваьлла, хӀокху дин тӀевоьрзуш верг вуй, хӀокхара ваьлла, тӀе ца воьрзуш верг оцара ваьлла аьлла, хӀокхунна йист ца йоккхий, хӀара юха, юха, юха шерашкахь дӀа а оьхур долуш ду. Деши, ахь нана йоьлхуш ю бах, деши санна болу кӀентий охьабохкур бу, сийсара охьабехкина, тахана охьабехкина, охьабохкур бу. ХӀунда бохкур бу? ШайтӀан лаамийн бойла болу нах нийса нах болу гӀерташ бац. Вай уьш совцабаллалц, вай уьш совцабаллалц. ЦӀа хӀокхунна нохчийн пачхьалкхе хир яц, я маслаӀат хир дац. ЦӀа хир дац. Уьш ницкъах ца совцийча, къаркъа меллаг ша вогӀуш вац, хьан ваьлла суна тӀаьхьа хӀоттий, хьан вала аьлча, валлахӀи, вац цхьаъ къаркъа меллаг хьан вогӀуш. Нехан зудчун царна хьалаьцнарг машен чохь хьан ваьлла суна тӀаьхьа хӀоттий, хьан вала аьлча, валлахӀи, вац уьш цхьа а приклад ца тоьхча хьан вогӀуш. Анаша йохкуш хьалаьцнарг я мах бухкуш хьалаьцнарг хьан ваьлла суна тӀаьхьа хӀоттий аьлча, валлахӀи, бац уьш шаьш тӀаьхьа хӀиттий хьан бохуш, шаьш ницкъала бала баллалц. ВаллахӀи, бац. ТӀаккха вай массо а цхьана агӀора а дойла, хаза гӀарчӀ аьлла, ницкъ царна, дезахь ницкъца, дезахь Ӏилмица, дезахь собарица, ийманца, доьналца, вай Делан закон дӀахӀотто деза вай, моттаргӀанаш ца лелош. Ца хӀоттадой, тӀаккха хӀоттош верг воцург биргал а ваьлла, шега хӀотто гӀерташ волчо. Шена шега дӀакхехьалуш дерг, Дала шега ца далуш дерг цхьаьнгге де ца боху. Дала соьга сайга ца далуш дерг де ца боху. Сайга далуш дерг дичахьана ваьлла-кх со. АлхьамдулиллахӀ, Далла бу хастам. Аса тӀера Далла гуш ду со, хӀокху тӀе ца далийтарца. Аса мел дукха когаш битара, аса мел дукха къурдаш дира хӀара хӀокху тӀе ца далийтарца. ВаллахӀи, биллахӀи, дика. АлхьамдулиллахӀ, мел паргӀат ваьлла со хӀинца. АлхьамдулиллахӀ. Со Далла дӀаводахь, Далла хьалха водахь, Дала мукъ лахь со нийса а ву, со шеко йоцуш нийса ву бохуш, Ӏан вуьйш а ву со, иншааллахӀ. Со шеко яц, вецан болу вежарий иштта хьан бохуш а бу. Цундела нийса воьдуш волчун шен некъ бу, харц воьдучун шен некъ бу. Шен некъ бу. Ас хьоьга а бахана, вайша охьахиъча а бахана, къаркъа молуш болчу наха лелочунна реза вац хьуна. Уьш лелойтучу Ӏедална а реза вац хьуна. Тхо махкахь долчу къаркъанна а реза вац хьуна, наркотикашна а реза вац хьуна. Оха там бац а, дом терпимаш, запись. Сайча дика дара оцу хӀуманца. Дом терпимашна со реза вац хьуна. Нохчийн цкъа а дуьнен чохь ца хилла долу хӀуманаш ду шуна, тахана нохчохь дӀадоьхуш дерш. Дууш. Уьш дӀадаха дезаш ду. ДӀа ца дохуш верг, оцу тӀера ца вогӀуш верг, вийна а ваккха везаш ву. ХӀара хӀотто дезаш ду хӀокху чохь. Ма делахь, тахана хийла кӀант ву-кх тахана шуна юкъахь. Ас Делан чӀагӀо яр ма ю шуна, везан Дела, хӀара цхьалха даьлла деларх. Суна ца лаьара дехьа бусалба вешан герз тоха бохуш, хийла кӀант шуна юкъахь ма ву шуна, хийла атавей бохуш, дехьа ма бу шуна, вовшийн эхь ца яла. Деллахь, сан хьалха вала эмир, юха вала со юха вер вац. ХӀумма а дац, Далла гергахь со декъаза валахь бохуш, оццул тамашийна ду вай нохчий. Оцу тӀехь яхь ца луш, арабевлла дуккха а кӀентий ма бу, дехьа ма бу, сехьа ма бу. Цундела оцу решать деш хӀума дац кхузахь, военный мажлисо решение а йина, дӀабоьдуш тӀом бу кхузахь, Дала мукъ лахь. Оцу цхьана стеган цхьана кочахь дац, тхан массеран а кочахь ду. Цундела, цундела мажлис кхуза йолуш, давайте, катохина решение, вай сиха дӀадерза дезаш ду. ХӀинца хӀокхузахь ю. Кхин дӀа ца теташ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан боху: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша адамаш а, жиннаш а ца кхоьллина боху Дала, цаьрга шена Ӏибадат деш. Дала вай субхьанаху ва таӀала кхоьллина, оха дуьненахь ша тӀедехкина декъаш вай кхочушдайта, шена Ӏибадат дайта. ТӀаккха Дала субхьанаху ва таӀала гӀазот дар хӀунда тӀедиллина бусалба нахана? Просто Ӏано ма ца диллина, я керста байархьама ма ца диллина, я бусалба мохк мукъабаккха ма ца диллина. Дала и гӀазот хӀунда тӀедиллина дийцина вайга? «وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله», боху Дала. Аша и Делан могӀаршца тӀом бе, оха лаьттахь питана ца хилийта, ширк ца хилийта. И массо а дин, закон, Ӏедал АллахӀниг хилийта аьлла. ТӀаккха Дала субхьанаху ва таӀала бусалба нехан сифаташ дийцина Ӏедале бахча, цаьргара хӀун долу дийцина. Дала боху: «ولينصرن الله من ينصره، إن الله لقوي عزيز». Дала боху, баккъалла ша толам лур ма дара боху шайн дош толуш болчарна. Уьш милаш бу? «الذين إن مكناهم في الأرض». Уьш бу боху Дала, ша уьш Ӏедале бахкийча, «أقاموا الصلاة», ламазаш деш берш, «وآتوا الزكاة», закат доккхуш берш, «وأمروا بالمعروف», диканиг де олуш берш, «ونهوا عن المنكر», вониг ма де олуш берш. «أقاموا الصلاة» юкъадогӀу ламазаш дар, телевидени чохь ламазаш нахана дӀахьехар, мажигаш дар. Закат даккхар юкъадогӀу, хьал долчаьргара закат гулдеш, мискачарна дӀа а декъаш, керста законаш дӀа а дохуш, налоги, техника ло, герз ло, и ваххабеш дӀахьакхчахьана. И баккъалла лаа ма дац аьлла, тӀаккха хӀунда курпаш. Жима шайн эсэ а вина, тӀом ца беш висира. Делахь хӀинца и гӀалаташ царна, и хьайн заьӀлате, цаьрца вахьа а, цаьргара герз сехьа а даха, и герз сехьа даьккхинчул тӀаьхьа вай телевидени тӀе а доккхуш, оха нахе дӀахоуьйтур ду, и гӀазкхий вайна юкъе тимтеца гӀерташ буй аьлла. Иштта дӀакъастийра, цул тӀаьхьа суна жоп ца делира. Хенна билгал яьккхинарш цхьаьна кхетта а элира, цаьрга герз хьаэтта, ца этта, цига ала а ца элира. Сулиме юххерниг Сайд-Ахьмад веара суна тӀе. Дийцуш цо элира, Сайд-Ахьмад вовшах веара суна, цхьаъ хилчий маслаӀат дина даима иза вара юкъалелаш. ГӀазкхаша тхуна герз кховдо шу дӀахьахчахьана. Ма муха кховдо? ГӀазкхий оха чохь болчу хенахь Комсомольскехь хилла йолу полк елахь, иза хӀинца Кизларехь ю, цара шайн коьртаниг варахь я иттара цхьаъ ваийтина, герз ду шуна, техника ю шуна, аша и ваххабаш дӀахьахчахьана, герз ло шайна гӀазкхаша аьлла. ТӀаккха итт хенахь дӀадижийтира иза. Ткъа хӀинца цхьа бутт, ши бутт хан яьлла, хӀинца вайна гуш ду хилларг. Муха хилла хаьа вайна иза. Иза автостанцера цхьа зуда, стага а баьхкина, шиъ ву къаркъанара бале вара, иза дӀавигахьара аша аьлла. И шиъ бен вац, тӀаккха вай ворхӀ вахчий, цунах зулам хир дац аьлла, ворхӀ тӀе а вахана, иза шинна тӀе цкъа стаг тӀехӀоттина, тӀемало бу бохурш. ТӀаккха уьш ворхӀ бен воху дера цара акхаргара цхьа автомат дӀа а, Новгороде дӀахаьхкина. Юххерчу кхаа машенахь гирзил ойла кхаьчча, юха хьабош Новгороде заправкехь карийна гулбелла. Иза юкъахь Сулим хилла. ТӀаккха уьш тӀебаьхчи, шайн герз хьабе шайна. ТӀаккха иццахь вовшах тесбелла. Вовшах тесбеллачул тӀаьхьа Яхьъя бохуш вовшах ваций, и гиначара дийций. Камера дӀален хьан, яхна. ТӀаккха и гиначара дийций, и сан Яхьъя ву бохуш ву и. И машен чуьра девятка бахара, иштта вахьа а ву. Цо дуьххьара когаш тийхи бара, юха хьажа иштта шиъ вахьа веллина цо. ЛадогӀалаш, шиъ вахьа веллина. Юха тхуна хабар кхочу, иштта хилла аьлла, тхо тӀедеда. ТӀаккха Сулимаш бу заправкехь гулбелла, тхо дехьа долу совций. ТӀаккха суна юххера вара и Шарфудди бохуш, оха Гимсера, шина шарахь. ВорхӀе чо дара цунна тӀем тӀе араваьлча, цул хьалха хьуьжрехь вара и, цкъа сигарг хӀун ю ца хиъ, синкъерам хӀун бу ца хиъ. Иза хьуьжрехь деш вара и, тесвала Ӏарби мотт Ӏамалуш, и дера дош хӀун ду хаалуш. Юха гӀазкхий чу бахчара гӀазот даьлла аравелира иза. Юха цул тӀаьхьа дакъа лоцуш шарӀ чӀагӀдеш лелаш вара и, оха Гимсехь массарна а вовзий. И санна гӀазкхий дукха беана цхьа а вац олу Гимсехь. Сулим дика вовзуш вара, Сулимна иза дика вовзуш вара. Цега а ца хоьйтуш, цхьаьнга а ца хоьйтуш, шайн дегахь маслаӀат дина ваханехь, Сулим шен вовзуш варх аьлла, тӀевахана и царна. И тӀеваханчохь, и Сулимна тӀе ца кхаьчча боху цара, делахь и вийна меттиг, и декъа оха хьаэцна меттиг суна йовза. Иза нийсцера юккъехь вийна вахьа веллина вара. Гиначара дийца, вахьа а веллина, гӀарр аьлла, берхӀитта дӀандерг декъах чекхъяьккхина цунна дегӀах. Бехк болуш стаг вийна цара. ТӀаккха Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь боху: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب, боху Дала. Дала боху субхьанаху ва таӀала, шуна моттар боху Дала, шаьш ялсамане гӀур ду. Дала ма хаьа шух джихӀад хьан дина, шух джихӀад хьан ца дина. Шу зийша долуш, шу ялсамане гӀур ду меттар боху Дала шу. Шул хьалха берш зийра боху Дала ша. Меттилийца а зийра боху Дала ша. ТӀем тӀехь зийра боху Дала ша. Пайхамар, цуьнца болчара Делан толам маца бу олучу хьоле бовлица зийра боху Дала ша. Тхуна хаьа Делан некъ хала некъ буй. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. Ялсаманен го баьккхина мерзонаш ю, жешхатин го баьккхина мерзонаш ю, ялсаманен го баьккхина халонаш ю. Дала мукъалахь, и ялсаманех сатийсаш ду тхо. Дуккха нах олу, и жамаӀат къаьхьа де хӀара дай, важа дай, питана дан гӀерташ дай, церан амир хӀара вай, важа вай. ЖамаӀат амир, шен амир хотаве аьлла хоттийна а вац. Ма хотаве бохуш хоттийна а ву иза шурац. Моза дууш вац. ИншааллахӀ, иза Делан некъ бу, иншааллахӀ. Дала тхуна иман, собар дена лур ду шен новкъа тӀехь чекхдовла ялсамане кхачийта, иншааллахӀ таӀала. ТӀаккха Дала боху, субхьанаху ва таӀала, хӀинца аша биъна некъ тхуна гуш бу, аша бохучуьнга оха ладийгӀий. Тхо бусалба нах ду, оха шарӀ тӀехь, оха шарӀ доху ду, оха массо а лелош долу хӀума. Дала боху, субхьанаху ва таӀала: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Дала боху, хӀан-хӀа, хьо кхоьллинчу АллахӀора аьлла, чӀагӀо йиш боху Дала, уьш иман диллина ма бац, шена юкъадеана зулам цара шерхьа царна дӀа ца дисса. Цул совнах шерхьа кхеллина, уьш реза ца хилахь, дегцах мерхи йоцуш. Суна ца вийна стаг, и бехкениг веза суна. И бехкениг шарӀ ца де хьа а валий, цуьнга жоп дехар делахь, тӀаккха оха цхьаъ хила тарло. ХӀара кхин гена дойтур делахь, тӀаккха кху денал тӀехь чекх ца дойта ца долу. Дела бакъ ю. Хила деза хой. Хила деза. Дела реза хила. Дала пайхамаре бохург дийцаш. Цунна дуьхьа дош дан йиш йолуш цхьа а стаг вац. Цу тӀехь ша кхераваларе, делахь цигара гӀалато ма ялахьара, со тӀе нислахьара аьлла, адамаш дарбен. Бакъду, хьо дочу бакъ ю. Нагахь санна куй бехкениг шарӀа хьава а веза, шарӀо деш долчу, оцу хьелана деш долчу таӀзарна реза хила а веза, кӀел саца а веза. Аса хьалха аьлла. Бакъду, тахана, Ӏабдурахьман, вайна цхьа хӀума ган деза, иштта вай дӀадолхахь, тахана тӀом беш. Иза а вогӀур вац, важа а вогӀур вац, цхьаллиг цхьаъ хир дац. ХӀунда аьлча бехк боцуш бу кӀентий дехьа-сехьа охьаюгур бу. ТӀаккха тахана хьавало веза, однозначно. Хила дезаш ду. Но суна бакъдерг дийцича, куй бехкениг мила ву ца хаьа, суна уьш бовзан ца бевза. Ну, бакъду, вайн цхьа правоохранительный органаш ю. Вай хьалха ма-дийццара, уголовный розыск ю, СНБ ю, кхин ерг ю. Дерриг талла а теллина, долийнарг мила ву, зулам динарг мила ву. Иза меттиге охьадиллинчул тӀаьхьа, тӀаккха ахьа лаца белхачу хенахь, цигахь накъосталла дош ма дара аса. Куьг бехкениг хьалаца ведачу хенахь, цигахь накъосталла дош ма ду аса. ТӀаккха тахана Дала мукъалахь, хӀокху чохь шарӀ хир ду. Цхьаболчарна лаахь хир ду, цхьаболчарна ца лаахь хир ду. Дукха чӀогӀа а хир ду. ХӀокху чохь чӀагӀ а делла, хӀокху долуш дехар санна дӀа а дешар. Цу тӀехь тхо цхьа а тайпа шеко йолуш дац хьуна. Цхьаболчеран яц ца хаьа суна, куьйгаллехь болчеран шеко. Шеко санна йоцуш хаьа суна. Цундела вай, ас юха а боху, бехке верг, кхин верг вай къестор ву, тахана вай дӀасадовла деза аьлла хета суна. Вай дӀаса ца девлча. Ваха ас ма аллара ду хьуна. Аса позиция, алхьамдулиллахӀ, контролехь ю хьуна. Дехьа агӀор берш. ХӀума курташ чу вийний хаьа хьуна, шеди чу вийний хаьа хьуна. Ткъа дехьара командираш. Ткъа кхера хьуна. Цо, алхьамдулиллахӀ, хьатохчий бен дӀатухуш дац. ТӀаккха хӀара далла дац, алхьамдулиллахӀ. Контроль еш ду, хӀинца юкъа хьалаца ю, ФСБ, милици. Массо а агӀор, алхьамдулиллахӀ. Цу дохка а дац, алхьамдулиллахӀ, массо а карахь долуш, Деле болх дӀабелла а болуш, алхьамдулиллахӀ. ХӀинца приказ дӀаделча герз сацо цхьа проблема йолуш ду тайниган. А дехьа агӀор суна ца хаьа. Дехьа агӀор милиш бу? Дехьа агӀор, кхуза хьавале, бакъдан деза деза. Со селхана Аслан волчохь хилла вац. ХӀунда аьлча со ца хилар бахьана, сайн цхьацца бахьанаш дара, Казбекара цига дӀавола а баьхнера. Со ца хилар ас Салмане, Махьмаде кхаьрга дийцина а дийцира. ХӀунда аьлча тахана дехьа берш, сехьа берш суна бусалба вежарий хилча, со хӀокху чохь маслаӀат хиндала вай еш араваьлла вара. ТӀаккха кхуза хьавале, дехьа Гилаевс агӀор берш, цо волчу агӀор берш, ша берриш а, цаьрга, Шамил берш, Дала, пайхамара бохуш тӀехь, ас дӀаэлира, тхан хилла болу сацам, ас бохуш дерш, оцу командирца хилла болу сацам, шариатехь къастор бу шуна, шариате ца вогӀуш волчу стагана тӀеуьйтина тӀелетта стаг хӀаллаквар ду шуна. Ас арабехна тахана а бу шуна. Шун хӀун бу? Гилаев Хьамзат дика ду. Ахьа бохучунна ша дукха чӀогӀа реза ву, оцу тӀехь шаьш реза ду аьлла, уьш цигахь а битина. Гикалохь. СовгӀаташ берш хьо оцу конный заводехь штаб хилча, цигахь а битина. Шамилнаш дехьа а битина. Цхьа да меттах ма валлаш, цхьа да хьан а гӀо баха а. Дера, кхуза хьадогӀучу хенахь кхега выставить бе а ма боху, кхин де а ма боху. Но, хӀан, бер бац, со маслаӀатана ара вогӀуш ву, ас ткъа маслаӀат лохур ду, аьлла, цхьа да уьш меттах ца волуш со хьавеана. Ткъа Казбек ма аьлла, цхьаллиг цхьа подразделение, суна хууш ерш, МШГБ ерг, СНБ ерг, кхин ерг, уьш ерш цигахь шайн-шайн казарма положенешкахь ю, хӀунда аьлча цаьрга ас хабар дӀахьедина дӀа аьлла. ХӀунда аьлча е цхьаъ йозавахна там бу, е Турпал гӀор ву, е Аслан гӀор ву, е Шамил гӀор ву, со гӀор ву, цхьаммо йозавахна, хӀара де аьлла, аьлла, хӀума ма делаш. ШариӀат ву боху хьажа делаш аьлла, массо а меттехь, болх бина, тхо арадевлла ду, ткъа тахана оха бохуш дерг, цига дахча, оха цаьрга дӀа аьлла. Суна сайн даш ши дош дан луур дац, Казбек, иштта дара иза? Хьакхайдина бохуш, дина долу къамелаш санна. Цу къинах баркалла хир ду аьлла аравелла а ма вац шуна. Делахь, бусулба нахана юкъахь хила йиш яц, бусулба нах гена, царна юкъахь гена дала йиш яц аьлла араваьлла ву. Цу тӀехь хӀара массарна вайна гуш ду. ТӀаккха тхан бехкестиг, ахь хьавалош яра кху де, хьайн тӀелаьцча хьуна, иншааллахӀ, хӀокхунах. ХӀинца приказ вай дӀалур ду, иншааллахӀ. Ца, хетаран замат ву. Лаьцна вахар хьавалор. Бехкениг хьавала ваьлча, бехкениг талла везаш ву. Аш вигал ма яра. Ас стаг таллан теллина. Мила ву хиъначул тӀаьхьа. Ас стаг хьавалочу хенахь, оцу декъахь сан накъост хир валлаш ву. Куй бехкениг зулам дина волу стаг. Ткъа тахана ас стаг таллан теллина, мила ву хиъна хьавала везаш ма вай. Ткъа тахана дӀа а вахана, ас стаг мила ву ца хууш, ас хьавалор вала, ас жоп делча, со хӀокху миноте, хӀокху секунде, со схьа а далац кийча ву, амма база сан бага даьлла долу дош, цунах ши дош дан со кийча вац. Я дер долуш вац. Цундела ас накъост хир валла, шарӀа тӀехь, нийсонан тӀехь. Ахь стаг хьавала везаш, юхе вотта везаш, юхе витина. Бахьа ду, ас стаг хьавалор валла, куй бехкениг мила ву ца хууш, сан жоп далар лаьа. И куьг бехкениг билггал валчул тӀаьхьа, и тӀекхаьчча тӀе ца вала. И тӀе ца вала. Ас хӀун дакъа лоцур ду я? Ас стаг хьан тӀе валош, сайга дацуш долу дакъа лаца хьожур ву со. Нагахь санна ас стаг билггал ваьлла а волуш, оцу стагана нагахь санна шарӀа ван, кхел кхочуш вац стаг тӀе ца валахь. Ас стаг физически уничтожить дечу хенахь, со цунна за ву-кх. ХӀунда аьлча стагана йохуш ю кхел. ШарӀан стаг вен дуьхьал чӀир йохуш ю, бехк болуш стаг вийнехь. ТӀаккха нагахь санна шарӀа ван кхел кхочуш вац, тӀаккха вай кхочуш йиш ю. Дала ма боху, шариатех и дов къаьстар, хьалха цхьана дакъа оза а ца луш. Верховный шарӀан суд коллегияс тӀе лоций? ШарӀан суд, суна хьахетарехь, хӀинца цхьа озаелла мотташ вац дов къасторах. Ткъа оза ца елла, и озаелла йиш яц. И озаелча шарӀан суд яц. ТӀаккха къасто ду Делан вазло дуьйгӀу, Дала мукъалахь, оцу Далий пайхамар ма боххура, хайна деллачу хьекъалаций, тхайна хьабеллачу кхетамаций къасто ду, а цигахь дуьйгӀу, дерг дуьйгӀу, иза Дала ша дуьйгӀу миска ду. Къасто ду Дала. ИншааллахӀ. ИншааллахӀ. Вай барт хилла. Камер тӀехь дийр ду аьлла. Абдурахман Гъариб. Абдурахман Гъариб. Абдурахман Гъариб, Абдурахман. 15 минут. 15 минут яц. Хьала, вай, вай. Салам алейкум. Аш вай вежарий дона, хабар дохьуш баьхна бохуш. Баш вай. Я, хабар дохьуш баьхна. Вай къамел дай, вай баккхал дӀадийзира. Дийзира, да. Къамел дӀа а даьхна. Добрый, добрый, добрый. Аслан, вот чё, вот къамел. Вай ма аьлла, баккхал бу аьлла. 15 сахьт даьлча, 15 даьлча, вайна. Вай масала дийхьара, дийхьара, тӀом саца баш. Юхадовла. Шаьш цигахь дона, Ӏумар дӀалуш ваьлла. Цуьнан дӀаделла ца яьккха, цхьа хӀума ду. Цигахь вай кхузара ала дикан цхьа хӀума дӀа ала аьлла дикан ду. ХӀунда вайн дӀалецна болу дӀа цхьа хӀума. Вай дӀа цхьа лецна болу нах буй. Шимма технар теха аьлла, накъа мукъа баккхар аьлла. Ничего. Хьажа шу, цхьаберш зияда дон шу дихьа. Алло, гаражный батарея ло. Хьамзат Абдурахман ар кхуза бац вуй? Чохь бу. Чохь бу. Салам алейкум. Алейкум салам. Так, хьо меха де вац? Хьо лайн зал. Хьо де, меха де, хьан етта? Хьо де, меха де. Етта, дон, тӀехь хир ду. Къамел, мел, де. وعليكم السلام. عبد الرحمن عليكم. Амма боху вай хьалха дийцина долуш хьуна. Шен хьан агӀор лаца болу нах дай хьуна, иша дӀасабоьху. Муха хир дара? Абдурахман. Муха хир дара? Хьо мила къамел деш? ТӀехьалара минуташ шен дерг гел тӀе товдо хьуна, цхьаъ вегӀер ца веза хьуна. Цхьа бусалба стаг мелла дийна, дийна вита хьажа веза хьуна. Тхуна тайхалаш вай гума ца хетчун гӀазотехь леш ву Дала мукъалахь. Ис кхо сахьт цхьа минот яжу тӀехь. Цхьа патрон цига балахь дуй хьуна, яра тӀом бох дуй хьуна, тӀехьалара стаг дӀаваллалц. Барт тӀе галдовш ду шуна ю тӀаккха. Абдурахман, а вот читать мел даьлла? Къамел дийцина боху? Къамел дийцина боху я? Вай президент, массо а мехкан хӀунда ду, да? Вай цо ма вац, ши кӀант ма вац, юкъа, да, вай. Вай леш, Дела реза хуьлда шуна, да, ка. Хьуна Дела, ха? Тема ла, да, баргина. Тема дика, дика, дика. Азал же, балбоса, юкъа тема гӀертал, да. ЖамаӀат, доьхна, иштта доьхна, Аллах дойта. ЖамаӀат. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Камера дина. Наоборот, да, хи чешин да, хи та обратно, иши сига. И чакъер я. Хор до, милу иза. Хор до. Кхузахь даьлча, вай дӀа а сацо деза аьлла дона, шуьга дӀахайта аьлла. Шаьш шуьга аьлла. Амма дӀаделла-кх дона, дуьхьал герз деш ду-кх цара, сацош дац. Сацош ду-кх цара. Я къонах вела дона, шен дош ларде. Дац, вай вела, дӀавала тӀом бийр бу. Да, ваша, подиш къамел. Дела душ ма де, Дела душ ма де къамел. Со къаркъа мелла вац, иза къаркъа мелла вац. Вац бу вац. Да. Хорошо, второй, Рабайл, о. Со меттах хьадаьхкина паник шорча ду. ХӀинца дӀа ла ду, шу хеза ду. Со вай, дӀа кхайта даьхкина. Витя, иза дехьа ош, дехьа ош, къамел дийна вац. Серьёзно, дальше ты году, да, вац. Хьанна гӀо эзарна хьашим боху. Хьан интерес, хьан боху, интерес. Осман Гъариев, Осман. Хьала догӀан, Ӏабдурахьман, слышь, слышь, тӀе ма тоху боху, вукхо догӀан, хьуна шен тӀе дечкъалца Ӏад муха Ӏа боху. Кхузахь массо а адам тешаш ду шуна кхузахь. Дика ду, собар дийр ду вай. Кхин цхьана пхеа минотехь догӀан, вай изри бойуьйтур бу ас собар деш, хьан шен даш тӀехь чекх ца бовлийта. Ну, иштта. Жим сацош, жим сацош, собар хир, собар, да? Ю, я. Йоч, йоч, мотич век холу. Холу, сказать, холу, вилик, холу, хули, то. Абдулбатта. Массаьрга боху шуна, тӀом сацабе, тӀом дӀабаьлла Дала мукъ лахь, кхин тӀом бац. Ша дерриге вай закон, нохчийн шарӀ закон, аслан ду, вай пачхьалкх ю Дала мукъ лахь, шарӀ пачхьалкх ю, шарӀ хир ду. ХӀумма а дан, цхьа предвзятость йоцуш, цӀена шарӀ хир ду, цунах къастор ду дерриге. Шуьйра, короче, тӀом бац шуна, всё, тӀом бац, дан, кертора бехке ву шуна. Шух валахь, царах валахь, Дала хьалха хатий ву шуна. Хаза дан, зо дийцарг. Хьол деккхий, даккхий ца дуьсуш хаза дан. Сагахь, дац хьуна. Хьажал, ахь герз хьанга ду боху. Оццул яккхий хӀума со яц хьуна. Хьамзат, собар дехьа, хьайн кӀезиг Делера ийман дехьа, ма, ма, ма. Ийман-м долуш дара сан дай хьуна. Долуш дехьа шен ийман. Хьамзат, мила ву къамел де? Салам алейкум. Мила ву къамел де? Вай, ом гира. Собар дехьа, дехьа, вай, вай. الله أكبر. ТӀе герз детташ Ӏаш бу, Ӏабдуррахьман вукхарг саца бохуш Ӏаш ву. Вон йоккха бардак хуьлуш ю хьуна. Миномет би, хӀуна дина дагӀийтош. Вай нохчи ма ду, уже ша век. ХӀу де вай? Хьайзал хьаси мел вала вай се шот вайсиг дуй? Кхо сахьт даьллачул тӀаьхьа мел кхеттарг, мел елла рани, мел велларг дуй хьуна, и такхавезаш хир ву хьуна. Цара шаьш боху хьуна, ду хьуна, бакъо яц, пурба дац, хӀокху даьллачул тӀаьхьа цхьа патрам тоха цара шаьш аьлла хьуна. И билгал даккхалахь хьан цигахь. Ахь цхьа патрам дӀа а ма тоха, шаьш дерш делчий цигахь. Ву хьуна, гӀариб ву хьуна. Ас боху, эс меттехь лазийнарг вуй, лазийнарг, кхеттарг, велларг дуй хьуна, кхо сахьт даьллачул тӀаьхьа хилларг дуй хьуна, эс билгал баха безар бу хьуна, эс мах такха безар бу хьуна, царна дуьхьал ван везар ву хьуна стаг. Цара шаьш мукъарло дина хьуна, кхо сахьт даьллачул тӀаьхьа дуй хьуна, цхьанна а пурба дац аьлла дуй хьуна, зулам ву ву аьлла дохург. Собар де, собар де. Собар де, хьо чохь цхьаъ вистхилча, кхин цхьаъ вист ма хилал. Хьо со вистхилча хилча, Ӏадай. Низам лардеш хила деза вай муха далахь. Ӏабдуррахьман, ахь олуш дерг цӀе юха алахь, кхана гӀаза хӀури. Ӏабдуррахьман, ахь алаг юха алахь. Ӏабдуррахьман, гӀариб. Люди разговаривают, и хватит на это. Ӏабдуррахьман гӀариб. Ӏабдуррахьман, Ӏабдуррахьман. Ӏабдуррахьман гӀариб, Ӏабдуррахьман. 15 минот ю, иша оццу лаьцна болу. А чу тох? Ден мари бахийта. ХӀорш бакъдерг аьлча, дӀа ма бахалур бац. Шайн хала делахь кхуьуш, хьанех довлийша вай, хӀорш кхин хьанех бовлуьйтур бацара, хӀорш дӀабаха валла хьайна, суна йоккха дов хила деза гӀар. Да, да, хьанех ма валлийта кхуза гӀуллакх.